MoS 2021 along clause 2.3 along kejongpon KAAC kilik along khei do-an aphan tovar ketho pidang ajok Karbi Anglong pen West Karbi Anglong district hini along kedamtang Chiti niphai 4 pen pini arni anta hangjo hanghai si nangdobomlang. Bangso aphuthak longri arlo monsam kevanji aphan pura pini adap porphai 11 malom Amlapatty KAAC asai hem along rat asai klembang Augustine Kramsa lapen rat asai klembangphu Bhaskar Phangcho atum pen pherangke amei padopon. Bangso ahut rat asai klembang Augustine Kramsa ahin pen kaningjepon ateng ke, kedamtang 1986 aningkan ahut ason Hemprek amen pen hem isi angbong lapen khei isi angbong kapacharvoji abidi abang ke klem nangnelo. Athe halaso ahut setame methang hijan hem kangsam kachethap, hem isi angbong kache-boycott lapuson ta dolo. Bonta song akejapon atum abang ke thang akesung ta phodunde. Bonta kesungdun nang abang ke thangbak be atum si sungdun nangji pusi pherangke amei along ningjepon. Lasonsi non neli theklongbomlo. Halaso Karbi hijan, korte hijan jail kachethap pen danglo, kachebohong kachechok, kachepathi, ehem kache-boycott lahai ta dopiklo. Lasonsi nang nangklangbom. Kesung abang ke leader atum kesungsi. Kesungji abang ke rat atum si sungji. Mane asopo abang jail dampo, mane asopo abang ke areng sopo. Karbi atum ke ilitum ke dukdet binong. Mane abang ke asomar jail dampo, ahidi chejorpo, ahem ari chejorpo. Jo lasonsi dak nangmandet ti. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan chiningri abang ke, non la nipho nithrok angbong nelitum thekser thekser atum aphan nelitum nangpangrumripo. Halaso apeprong along abang ke nanglitum aron ateng pen chedan pusonte mesenji ma pusi neli anuttin aphan ta kachiningri. Kedamtang Chiti niphai 4 arni MoS 2021 monsam alamdon chetokdet pen aphi abang ke ilitum Karbi akhei akeja kethe keding atum angbong kachetonte asonsi thekponlonglo. Bangso kachetonte lake khei aphan kemesen angthek kali pusi rat asai klembang Bhaskar Phangcho ahin pen ningjepon. Ilitum Karbi angbong, Karbi a-leaders angbong labangso kachetonte asonsi ilitum chetheklonglo. Sitame lake kemesen angthek kali. Ilitum angbong chili sai chot ke nahok ta lele pusi neli pudamji. Lasi lahai chili saisedetji aphan ilitum angbong mane mesenji aphan ephrang ansose keklem kedam kengkam sivet kachejor thekji aphan ilitum akhei. Lasi ilitum kadokave kethe kere intellectual pen chenglok, constitutional expert, law practice pen political leaders, social organization leaders do-an atum ilitum isi amei chepha pen ladak kechok kechokche kethekser atum nangpathan lonang, neli pen chenglok ilitum kadokave sitame kachini kopilone, kachinine kopilone, kechok lone, kechokche lone anuttin ta hangphrang asonsi dokoklo. Kedamtang an KAAC anghoi long 26 setame kerai mek kalilang. Jongsi kaprek akhei atum le nangthurdun pulote ilitum abang ke khangdun un-e puta Kramsa sangho pen pherangke amei along ningjeponthu. Lasi non kedamtang an la 26 MAC constituency ta reservation ke kali. Mote monit atum abang non isi alam langhin ason son ke kaita dak ke Boro si haiverlo. Ta Boro atum ke neli kachini ateng te ST kalilang. Lapen lason thaksi pu Sarupathar pen ason son ta, mate Bokajan pen ason son ta, Samson Surin punon, Ramsing Munda punon, halatum ta nanghailo. Neli kachini ateng te la 26 ta bang aso nangthurdundedet pusi ilitum Karbi si non la CEM, EM nangmanpon. Jongsi la 26 ta Karbi atum nangthurdun, Karbi pen bahere atum nangthurdun pu asonte ilitum khang un-e pusi neli kethekdamlo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.